día de hoy vamos a investigar este túnel. Estamos en la placita de acá. Sí, o sea, es nuestro primer video. Sí, literal. Literalmente. Miren, acá estamos en la placita de... Parece que una araña se pasa. Qué asco. No, estamos en una placita. En una placita cerca de Di Petri. Se ve que sí. Se ve que sí, sí, ¿verdad? Se ve Y que ahí la abajo verdad, hay un túnel. la verdad que hay mucho barro. Miren, ahí está el túnel. No, Hay mucho vidrio, qué miedo, amigo. de todo. ¿Entramos? Entremos. Entremos. Espera, mostrá tu cara. Así es mi cara, gente. Sí. Ay, Por si sabían, él tiene un canal que se llama Dylan El Troll. Troll, pero ustedes Gente. pónganle el Troll. Encontramos nada. Oh, Miren. no, qué mal, amigo, no. Escuchamos un ruido. Escuchamos un ruido, boludo. ¡Corre! ¡Corre! ¡Oh, la puta que la parió! Sí. Cortá, Dylan, cortá. Corta.